Hello guys, good morning everyone. Aijago basa bailing khuna kharjak. क्या गुंडा बनेगा रे तू? Ada? Tukuya. Tamni? Tukuya. Tamni no? Cha. Ang chawa. Hello guys, good morning everyone. Hello, lam sung nung ani vlog ga tini. Ani vlog ga ga. Tini ga hangrani din khe awon sulaina kitab kisa mama chikon suna thang phaigana. Naituni. Aijago basa bailing khuna kharjak. ये क्या है? Tam tu yaro nukhai. Ufro. Lai saman tuja. O per khai. Mobile lai to moka ba. Peret tang khai tong nai phaigana ko. A peret. Peret. Da sakha. Awan. Awan. Eh. Chai. Mo hingke tai. Hey. Khel kore. Hage re. Be tongni bwsalik. Hage re. Awan sana hade. Tukui pai drop kwchangmani mar kha bokhor suchukmani. Tas tukui kwchangmani kwchangmani thwinani kha. Tukui na? Hello ki. Tukunta, sak tukunai. Khata sa samo. Tak tukunai ja, chwng nai tongna bwrwi tuku, bwrwi thas khe tukunai chwng. Ang tukui kya. Tukuma. Khata, nung hai khata siang. Tukman baru mas tukunta. जा पूछ क्या? Tukuma thangwi. Takla hingke ang ani para sima tongya. Ui, kwchango. Tabuk hwnkhe kisa awan khaimani naigana. Hello, hello. Hi, di. Mai chakha de, di. Ang khai tabuk aswk tongo hwn sala. Nwng tu tukha? Tukya kho? Nwng tukuna da? Tukuya. Tamni? Tukuya. Tamni no? Motom ni gade, motom ni gade, motom ni gade, motom ni gade. Oh, papa di. Nwng awan chana na? Mama ni bwsajwk simo. Tabuk hwnkhe awan swlaina bagwi, jotono pal khai swlaina bagwi awan twlangna nai tongo. Khe nai tongdi. Mo ri phaigana. Yang sila. Tam cha sano ang. Tam cha. Ang chawo. Da kho yang nai sigre. A thangmani hila. Te sagre. Yango hwnkhe mam sikon bwsajwk belai khe tonghokjak, khusi khusi awan jai tongo, hwnkhe bisi to video kaham khe phunukmaliya. Tini bagwi omsano wngsinai, bara sasano wngsinai, tei malainai norok bai next vlog o.